Hnub no peb los noj mov, nyob Kuv Xab Thas na. Kuv Noom Tub, kuv tiv yaim. Peb tuaj txog ntawm no Kuv Xab Thas na. Ntawm no tus kwv Noom Tub no noj mov na, noj mov noj tshais na. Yasmin thiab Kiab Diam nkawd, peb sawv daws tuaj noj na. Mas ua zoo siab kawg nkaus, zoo siab kawg nkaus hnub no tuaj nej koom nej lub, lawv hais tias lub ngas dab tsi, ngas dab tsi no, vas thab nas tham yom. Ua tsaug na yom, ua tsaug neb tsis muab npaj rau peb noj, luag luag lim li na. Kuv cov phooj ywg, kuv tuaj txog ntawm lub zos Xab Tham. Lub zos Xab Tham no yog ib lub zos nyob rau puag pem toj roob hauv pes, yog ib lub zos ua noj ua haus cov roob cov hav no nej ntsia yog tib cov roob hav ua noj ua haus xwb, cov roob loj loj xwb na. Cov roob loj loj nws kuj tsis ntxhab heev, qhov ntxhab nws kuj ntxhab, qhov tsis ntxhab nws kuj tsis ntxhab thiab. Lawv ua noj ua haus raws tej roob tej hav no xwb na. Lawv lub zos nyob rau tim no, nyob rau tim lub qab roob tim no, txoj kev mus rau saum toj na, txoj kev yog txoj saum toj rau tom dawm lawm. Cov tsev khwb khwb no na yog lawv cog a ngum na, vim tias muaj khoom kas luam tuaj pub rau lub zej zog no lawv cog a ngum na. Cog a ngum, cog a ngum no lawv muag rau khoom kas luam, ib txhia lawv kuj muag rau cov nas thoob thiaj tuaj raws kev ncig teb ncig chaw na. Tsiab peb caug uas lawv ua npus ua ngas nws muaj ib qho uas ngas dab tsi ces lawv ua rau puag tim tus ncej xaum no na. Tim tus ncej xaum qhov dawb dawb no yog lawv lub tsev uas lawv muaj npus muaj ngas nws yog noj peb caug ua dab tsi los lawv ua rau saum no xwb na, vim lawv lub teb chaws no yog ib lub teb chaws uas ua toj roob hauv pes xwb, saum roob ces nws tsis tiaj dav, ces nws tsis muaj qhov chaw yuav dav dav li nyob rau txhua lub zos, tej lub zos uas dav dav na. Los yog lub zos nqaim, toj roob hauv pes nqaim ces lawv tsis muaj ib qho av yuav los ua ib qho chaw dav dav es noj tsiab peb caug es tib neeg coob coob los yuav tau nres tsheb muag khoom thiab na, yog ib qho chaw uas nqaim kawg nkaus na. Nce roob lawm, nce toj kawg. Lub uas thiaj yog lawv hais tias Khun Xab Thas na. Tuaj thawj zaug zaum no, roob no siab tshaj plaws pem ub peb tsev pem ub na. Kuv pub, koj mas koj has lawm ob peb lus lus yus ces tab nws nyag lub nyag hom yus has lawm npaum li yus has, kuv yuav kuj yog tag li. Ntawm no yog lawv cov kev uas lawv ua thaj ya uas nab thoob thiaj tuaj pw na. Cov pw hab cov ua txua, cov no mas muaj ob peb lub uas tsis paub kuv yog tej zag xav lub twg lub twg kuv tsis paub npaum twg na, kuv paub tias ib cov mas yog cov tuab neeg tub mab tub qhe ua hauj lwm nyob. Tiag tiag qhov no peb tsis yooj yim kiag na. Ub, me tub koj nquag kawg. Tej teb chaws nquag, has txug twb los lub looj no peb lub zos nquag khau li. Nquag ncig toj. Peb caug txwb xyoo. Lawv paub kawg. Koj xyoo? Kuv 37. 37, koj yog tij laug yog kuv tab sis phaj mas peb has txug saum Amelikas ntag, has txug peb no mas yog xov kuj yog phaj xwb, xov kuj peb koj Hmoob Nyaj, tib co no ces tib phaum no xwb mas ces yog muab saib los ces koj no mas kuv saib hu ntawm kuv tim mej yuav ua hu mas mej kuj has hom, kuv tus nyaj hab mej hom mas tab sis kuv koj pum koj. No tau ntxuv koj zoo txab. Peb kuv mas kuv ua los teb no, ua los teb nyob peb lub zos no xwb. Zoo xav pum mej tau ntxuv ib xav pom peb ua YouTube tej pum ntau kuv nyam saib os. Ib ncaab xwb kev los nyaj. Mej teb chaws Amelikas tsis muaj ncig toj rau na? Tsis muaj puas yog? Muaj tab sis tsis mus. Tsis mus puas yog? Tab sis paub tias kwv yog. Peb teb chaws Thaib tsis muaj na, tab sis ncig toj heev puab tsis nqis toj xwb. Koj cab nws tes kawg koj tso. Nub kuj twb mus na. Ub, sab sab tub tuaj txog ib nrab ke tuaj so no lawm. Yog peb rau plawg xwb mas dab txhaum nkaus teb chaws Thaib ntawm puab hu has tas teb chaws Thaib leej thoob thiab puab hu has tas phub khauv, puab hu has tas teb chaws Yeej Maim puab hu has tas, puab hu phub khauv, nug nug no kom kuv tsis paub lawm txawm lub teb chaws. Txog lawm. Yog muab peb mas thib ob ntawm puab lub nto ib nag nug. Yog ib koj tom plawg mas koj saib tim no mas yog puab xwb os, kuv peb teb chaws tsis muaj. Thib ob no mas lub teb chaws thib ob ntawm, muab peb sab thib ob nws tsis puab nyav tshaj hos, muaj ib lub teb chaws nyav tau thib peb. Lub tshaj plaws lub teb chaws Thaib yog peb lub teb chaws no na mas. Roob sab tshaj plaws lawm teb chaws Thaib a nrab thib peb maj tas tham no mas. Lub thib ib yog qhov twg? Lub thib ib yog dua ib teg nug. Nug mas koj tom plawg txug no mas tsis has lub sij hawm twg li yeej muaj fuab, muaj fuab cov puab hu tas, puab hu tas, puab hu tas tab sis fuab dlej no, fuab dlej muaj tas los li. Puab hu nto ib teg nug nyob txeej mas ntawm peb thib peb. Lub thib ob mas koj kuj tias nyob pem hab nyob ib tag chaw twg no kuv ntawm peb tias ua tuaj has koj tas yog nyob thib ob kuv tas peb tias thib peb lawm. Thib peb tias has nyaj tas yog ib qhov chaw thib sab txeej plaws yog thaum twg los puab tas dlej nyeeb peb teb chaws tuag taag ntawm lub qab nug teb chaws Thaib tsis muaj twg nyob lawm. Lub las kav thoob thiaj puab tuaj qhov tas las du daus qhov no mas qhov kuv puab has tas nub kub teeb txhaj plaws yam ntawd puab has tas puab hu xa mov du daus, xa mov du daus mas nyob rau tim qhov naj rau tom ub nyob lub roob no. Kuv xa mov du daus muaj lub hav dlej, koj tuaj txug no mas koj saib mas muaj lub hav dlej mus txug mas thaum twg mas yeej muaj ib lub dlej, puab tas fuab dlej nqeg mas koj saib mas aiv tshaj plaws li. Puab hu xa mov du daus kuv thaum cub mas koj saib mas sab tshaj plaws li, kuv yuav tsis sab txog peb lub taig tso no na. Kuv yog koj saib mas puv nub kub loob tshaj plaws li, rau qhov yog has tas teb chaws puab nyob tod tes lub roob puab mus saib puab tas saib nub kub ces sab thau tag chaw tom ub tes puab tas xa mov du daus. Kuv yog tus yuav sab ces peb teb chaws no a dab tij xam, lub yuav poob no. Lub ntawm Khun Xa Thav na, lub no yog lub thib peb nyob ntawm teb chaws Thaib no na. Koj saib tuaj thaim pais koj tas las du daus khoom u thaj yav khoom thaj has. Peb tuaj nce tuaj txug kiag saum no ntag. Koj saib lub noob poob tod, lub sab a dab xam no, sab a dab xam tuab plas tuab plas puv faj lawm. Peb nce txug tab sis seb puas muaj sij hawm yog nce mus kom ntau plaws saum lub qhov nce nco ntawd. Lub sab mas tsis muaj kiv tug no tab sis mas tus twg saib nub qub li koj na, koj so pawg xwb as. Koj hloov pawg xwb. Tsis tau tuaj dua ib zaug na, zaum no zaum thib ib mas li cas los yuav tsum nce kom ntau plaws, yog tias tshuav caij nyoog na kuv coj nej mus saib puag saum seb nyaj liab cuam tseem tshuav quaj ntsuag qees saum na, peb mus saib cov nyaj liab cuam saum na. Peb nqis saum ntuj rov qab mus ntiaj teb. Deb tiag tiag. Qhov no pem ces nce toj tiag tiag lawm. Ces mob tas lauj, ib cas raug zuaj lauj. Pem ub, deb tiag puag pem ub. Peb rov qab los txog ntawm no na. Nce sab tiag tiag. Rov qab los txog ntua qhov chaw uas tas peb pib tuaj lawm.